Arimi ba Kiambogo wadini ya Timoi batumite iromba ki thirikari bakienda kureterwa kwi nchuku ya NCPB, bakiuga batikumba kura fertilizer nontu bwa goro nio nkarama ya kwira fertilizer i Laikipia kana Mutindwa i iguru mono untu bakwona ibubanyilia anene. Amwe abo ngavana Mutuma naikikanire agiika wira ne botiira kwina nchuku cia NCPB, akui na akari bo kenda ubanyiria ngarama cia urimi bwoga. Kimutegi gatumenyithie cio na njira ikinyanirite. Wa riria mbura yirigiritwe kwambiria kuura kagita konthe, arimi ba Kiambogo wadini ya Timoi bakiaria na metha ya Weru bariuga bo ibaithuranirite buru gwetera mbura. Indi thina iria benayo inene ni ya fertilizer, nontu bariuga bo bamionaa na thina aria bakuromba thirikari ya kaunti ya Meru ibaretere fertilizer Timau, kaingo yumba kubakinyira na mpwi na nkuruki bareterwe nkinya mbeu cia kwanda. Thaa iji mbura tweterete, nontu kuuma mweri jwa 10 mbura ikaura, uni nkuromba thirikari yetu itutetherie na into bia kwanda ta mpempe, irete inya fertilizer naaja. Nontu thaa ii uchumi ibuthuki mono, antu batikwona inya mbeca cia kugura mbegu, tutikwona mbeca cia kugura fertilizer cia goro. Kwou uni nkuromba thirikari baatwi ituretere fertilizer iji cia raisi nikenda tukomba kurima. Kwou baatwi mbura akiaringa nthi tumbe kwanda, na mbeu nacio iria thirikari ikwona no itutethie nacio iciumire, batunenkerie mbura igikinya tumbe kwanda na turetareterwe akui, nontu mainya ibukwona gutijo. Na minda yetu kwanza, meno ni ithukaa mono nontu bwa nduuji, ikagia kinya poison, na tutimenya arimi inya fertilizer tubati kurima acio iti na sumu. Kwou nandi ingucokia nkatho inya twongerwa ari ba kuthiuruka botwitira mantu ja fertilizer na miunda uria igite sumu uria, but instead botuma munda jukagira soil ikabua. Mbegu ici cia mpempe nacio itwewe. Inya thirikari ikomba utwacio, tukomba kurima uria wonaa na bwa ndurora tiba kukirimwa. Fertilizer iji ni uria igwithwa ikuraja rimwe, imirwe yatuike itikung'ana itikwijaja uju. Nandi turenda twatuike itukuromba fertilizer. Eja Meru tafadhali, tureterwe fertilizer Timau. Twareterwa fertilizer Timau, urimi bwetu bukethwa bwi rahisi sana. Amwe nabo bo ibakuromba nkinya kura ya iria iretaretwe karibu nabo, nontu arimi ba iria ibakuthina mono na gutumira ngarama imbingi kwira iria wakirua, nontu ino kura iri. Inkuromba inya batutetherie na kura, nontu ta thaa ii gukwara, igita riria tukuthurania iria, iria iri kuthukira njirene, nontu twikagia o mboroga na aria kirua. Kura yetu ya iria iria iri akui mono no mboroga. Uu ndi mukuru na mpendagia iria o mboroga, o mboroga. Kwou nio twendagia iria na itwithaa twina ngarama sana. Kwou akuru ta bangi baria aja bokaira thaa 10 cia utuku. Na ukeja kwithira akethia kura akui, umenye mukuru okaira mapema, ti utuku mono, akendia iria mapema. Kwou naendia karia ikugutethia Timau nandi. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, ngiripotera nteto cia Weru, nio kambitaga ki Mutegi.